Изӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы ӕхсӕнадон совет сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕдзинад ног ахуыры азы размӕ. Уыдысты фӕндзӕм ӕмӕ ӕстӕсӕм скъолаты цӕттӕ сты ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Уарзон ӕмӕ зынаргъ хистӕрты цардыл узӕлын ацӕргӕ адӕмы республикон хӕдзар-интернаты реабилитацийы программӕмӕ бахастой сӕрмагонд терапия. Зындзинӕдты сӕрты уӕлахизтӕм тырнын. Нӕ ӕмбӕстаг Роберт Астанин сси Уӕрӕсейы чемпион, чемпион нӕмгуытӕ ӕхсынӕй. Се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Цӕгат Ирыстонмӕ кӕй ссыд, уый бирӕйыл дзурӕг у Беслӕн ӕмӕ ӕгас республикӕ нымайын. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло 2004 азы сентябры уӕззау цаутӕ хъуыды кӕнын, дыууын азмӕ сын сӕ ном хъахъхъӕнын. Уый ӕрмӕст бӕстӕйы лидеры фӕндон нӕу, фӕлӕ ӕцӕг адӕймаджы хъуыды, теракты рыст чи бавзӕрста, уыдонӕн ӕппӕт уавӕртӕ скӕнын. Президент Российской Федерации прилетел к нам в регион, приехал к нам в регион в канун 20-летия трагедии в Беслане. И вот тема сегодняшнего посещения, она была именно связана с этими событиями. И вы видите, что в городе Ангелов, ну вообще вот, знаете, это вот порыв души у него был встать на колени. Когда президент великой страны, возлагая цветы, становится на колени. Я думаю, вот этот душевный порыв увидели все. Это не протокольная вещь, это душевный порыв человека. То есть человек, он, он человек в первую очередь, а потом уже глава государства и президент. Потом сама школа номер один. Потом долгая беседа с, с комитетом матери, матери Беслана. Ну вот и, значит, они вопросы задавали, он, он разъяснял. Но основная тема была – это ход следствия. Это уже официально вы видели, поручил разобраться с ходом расследования, подготовить ему обращение и взять, значит, это на контроль с точки зрения доведения информации. Ну а, конечно, для республики приезд президента Российской Федерации, это, конечно, ну, для нас, ну, честь. Ну, честь. И поэтому я очень благодарен Владимиру Владимировичу за вот такое отношение. Ну, мы понимаем его особое отношение к Кавказу, но сегодня было высказано особое отношение и к республике. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинад райстой 300 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ахуыртӕ ацыдысты 195 ахуырадон кусӕндоны бындурыл. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ӕфсӕддон комиссар Владимир Скоморох. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр фарста у ахуыргӕнӕндӕтты материалон ахуырадон бындур кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Дзанайты Барис бабар кодта ацы фарста аиуварс кӕнын, фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ ахуыргӕнджытӕн кӕнын. Ныхас ма цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзтыл дӕр. 15 милуан сомӕй фылдӕр радих кӕндзысты медицинон кусӕндӕтты нырыккон ифтонггӕрзтӕй баххӕст кӕнынӕн. Уый модернизация первичного звена здравоохранения, зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ. Ныхас цыд студенттӕн ӕххуысы гӕнӕнтыл дӕр. Ныр фӕсивӕдӕй паддзахадон бынӕтты чи ахуыр кӕна, уыдонӕн ӕмбӕлдзӕн иухаттон фиддон 5000 сомы. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон советы минӕвӕрттӕ. Активисттӕ се ргом аздӕхтой 16 ахуырадон кусӕндонмӕ. Райдыдтой фӕндзӕм гимназӕй. Карл Марксы уынджы бӕстыхайы ӕрбынат кодтой райдиан кълӕстӕ. Специалисттӕ дзы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Аргъ скодтой хойраджы блокӕн. Ӕхсӕнадон советы сӕрдар Михаил Шаталов фӕнысан кодта, сывӕллӕттӕ кӕм хӕрынц, уыцы бынатмӕ хъуамӕ фау ӕрхӕссӕн ма уа. Бындурон цалцӕг. фӕвӕййы ӕстӕсӕм скъолайы дӕр. Дыууӕ объекты дӕр фылдӕр пайда кӕнынц бӕстӕйы уагъд ӕрмӕджытӕй. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ та кӕсынц техникон цӕстдарды специалисттӕ. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъолатӕ хъуамӕ ӕххӕстӕй цӕттӕ уой. Подрядчиктӕ уымӕй зӕрдӕ бавӕрдтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты ӕфснайын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бындурон цалцӕг цӕуы ахуырады райрӕзты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕххӕстӕй кӕндзысты дыууӕ азы. Работы ведутся, строители здесь есть, и нет основания на то, что 1 числа они не подготовят. Я единственное нацеливаю директоров школ, весь преподавательский состав на то, чтобы, ну, сегодня 21 число, они должны быть 25 все на работе, убирать, мыть, чистить, привлечь старшеклассников к работе, и школа, чтобы блестела и радовалась. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ рабӕрӕг кодтой аст тоннӕйы ӕбӕрӕгӕй уагъд ирон цыхт. Фӕткхӕлд раиртӕстой аразгӕ интеллекты руаджы. Ацы аз январӕй июлы онг ветеринарон дохтыр документтӕ цӕттӕ кодта федералон паддзахадон информацион системӕйӕн. Фӕлӕ цы хомагӕй арӕзт у продукци, уый дзы нысангонд нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ товар хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ӕдасдзинад раиртасӕн нӕй. Управлением Россельхознадзора предпринимателю Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды федералон управлени амалхъом адӕймагмӕ арвыста разфӕдзӕхст ӕнӕмӕнг домӕнтӕ хӕлд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Фӕткхӕлдтытӕ чи ӕруагъта, уыцы ветеринарон дохтыры тыххӕй хъӕугӕ информаци арвыстам дзуапдӕттӕг управленимӕ, цӕмӕй йӕ закъоны бындурыл бафхӕрой. Ӕмбӕлттимӕ хӕлардзинад ӕрмӕст ӕхсызгондзинад нӕ хӕссы, фӕлӕ ма цард дӕр дӕргъвӕтин кӕны. Ацӕргӕ адӕмы республикон хӕдзар-интернаты дзӕбӕх кӕныны сӕрмагонд программӕйы уӕлдай нысан кодтой канистерапия кӕй хонынц, уый. Ныр хӕдзары алы цӕрӕгӕн дӕр йӕ боны фӕткы ис сӕрмагонд ахуыргонд куыйтимӕ рӕстӕг арвитын. Дохтыртӕ хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ нысан кӕнынц ацы ӕмархайды фӕстӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ну, я, например, занимаюсь Ӕз архайын тренажертыл, цӕуын скандинаваг лӕдзгуытимӕ, кӕнын нывӕфтыдтӕ, ӕркӕсын дзырдбыдтӕм. Мария Ковалецыл цӕуы 73 азы, ӕппындӕр ын уӕгъд рӕстӕг нӕй, ӕппынӕдзух вӕййы куыстыл хӕст. Йӕ уарзондӕр архайд та цӕрӕгойтыл узӕлын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ чысыл ӕмбӕлттимӕ хӕлардзинады руаджы йӕхи амондджын ӕнкъары. Это тепло, ласка. Узӕлынц ныл, уарзынц нӕ, ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй хӕстӕм. Нӕ низтӕ дӕр нӕ ферох вӕййынц. Кӕцыдӕртӕм хъӕуы уӕлдай цӕст дарын, бахӕрын сын кӕнын, ныссыгъдӕг сӕ кӕнын. Цӕрӕгойтимӕ архайд ацӕргӕ адӕмӕн ӕцӕг терапия у. Хӕдзар-интернаты йӕ снысан кодтой мӕй размӕ, фӕлӕ специалисттӕ ныридӕгӕн ивддзинӕдтӕ уынынц. Цӕрӕгойтимӕ сӕ рӕстӕг кӕй ӕрвитынц, уый сын сӕ миддунейыл хорзырдӕм зыны. Ӕмткӕй сӕ ӕнӕниздзинад дӕр фӕхъӕддыхдӕр вӕййы. У нас животные это домашние. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ нӕм кусджытӕ сты. Се ппӕтӕн дӕр ис прививкӕтӕ конд. Сты ӕнӕниз ветеринарон паспорттимӕ. Цӕрӕгойты куы ӕрбаластам, уӕд ацӕргӕ адӕмӕн ӕхсызгон уыд. Сӕрмагонд терапия кусӕндоны фӕзынд федералон программӕ «Старшее поколение» нацпроект «Демографи»-мӕ гӕсгӕ. Ахуыртӕ цӕуынц къуыри цалдӕр хатты. Ацӕргӕ адӕмӕн хӕдзар-интернаты сарӕзтой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Сӕ боны фӕтк минутты онг фыст у. Ам алчидӕр ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд, змисимӕ терапия, хъӕзтытӕ, зард, шахмӕттӕ. Интернаты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг зилынц дидинджытӕм, дыргъдонмӕ. Направлены наши, как бы, знаете... Нӕ куысты сӕйраг нысан у, цӕмӕй интернаты цӕрджытӕ сӕхи ӕнкъарой, куыд сӕхи хӕдзары. Ӕмбарӕм ӕй, ацы бынат сӕрмагонд кусӕндон кӕй у. Ис дзы йӕхи домӕнтӕ ӕмӕ фӕтк, фӕлӕ мах архайӕм, цӕмӕй карджын адӕм сӕхи иунӕг ма хоной. Хӕдзар-интернат кусы 2009 азӕй. Кусӕндоны бирӕ бынӕттӕ нӕй. Ам архайынц уавӕртӕ хӕдзаронтӕм хӕстӕг скӕнын, ӕмӕ уый сӕ къухы бафтыд. Хистӕртыл узӕлынц ӕмӕ сӕ уарзынц, зӕгъынц интернаты цӕрджытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Кокойты Елитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсе арӕзт ӕрцыд нӕмгуыты ӕхсынӕй чемпионат, цӕуын чи нӕ фӕразы, ахӕм спортсменты хсӕн. Ерыстӕ ацыдысты Ижевскы. Хуыздӕр суӕвыныл архайдтой 66 спортсмены бӕстӕй 22 регионӕй. Турнир цымыдисаг рауад, сӕмбырд кодта паралимпаг хъӕзтыты ӕмӕ дунейы кубокы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Хуыздӕрты хсӕн уыд цӕгатирыстойнаг минӕвар Роберт Астанин. Ӕрыгон нӕлгоймаг йӕ ном бафыста ацы спорты историйы сыфтыл, сси бӕстӕйы чемпион. Хъайтаримӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Просто разминочный так пару минуток посидишь, пощелкаешь. Уый ма хуымӕтӕг мысан акъуырын нӕ, фӕлӕ электронон, ис дзы дӕсзиллаччы. Сӕрмагонд гӕрзтӕ та ӕхсты фӕстӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвиппайд равдисынц компьютеры. Иуыл бӕрзонддӕр балл 10 ӕмӕ 9. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕхсты цыдвӕд раиртасын ӕмӕ ма тыхсын. Роберт Астанин йӕ фӕндаг райдыдта чысыл нӕмыгӕхсӕнӕй, фӕлӕ уӕд йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд, ацы спорт йӕ царды ахсджиаг хай кӕй суыдзӕн. Ныридӕгӕн архайы пневматикӕйӕ, дзырдӕн йӕ уӕз у 5 килойы. Хицӕн та уымӕй кӕнынц, ӕмӕ ацы хуызы ӕцӕг нӕмгуытӕй не хсы. Тренировкӕтӕ сты иухуызон, зӕгъы Роберт, фӕлӕ хиуыл куыст дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕрӕджы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста бӕстӕйы чемпионаты. Уӕрӕсейы историйы ацы спорты хуызы сси ӕппӕт дисциплинӕты цыппар сызгъӕрин майданы чи рамбылдта, ахӕм чемпион. Просто так ничего не дастся. Это многочасовой, многодневный, многолетний настрел, скажем так. Нельзя просто так приехать и всех победить. Это не силовой вид спорта, это именно больше психологический. То есть нужно понимать, как правильно делать свою работу. Ерыстӕ цыдысты Ижевскы. Сӕ дӕсныдзинад равдыстой 60 спортсмены бӕстӕй 22 регионы. Роберт тренировкӕ кӕны Сергей Киселевмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ма йӕ хорз хъуыды кӕны, 2011 азы йӕм Роберт куы ӕрбацыд, уый. Раиртӕста йӕм сӕйраг миниуӕг – ацы спорты архайыны фӕндон. Тренировкӕтӕ цӕуынц къуыри фондз хатты. Целеустремленный, можно сказать, упертый иногда бывает. Ну, иногда в хорошем смысле, иногда в плохом смысле. Ну, это нормально, ничего. Ну, что, сейчас вот у него, он еще не очень доверчивый. Я ему говорил, что 4 это, в принципе, ты сможешь сделать. Он как-то еще года два-три назад не верил, но потом в этом году уже вроде, по-моему, сам поверил. Роберты бӕллиц у паралимпаг сызгъӕрин майдан. Уӕвгӕ ацы аз ын радтой ерысты бацархайыны бар, фӕлӕ нейтралон номимӕ спортсмен не сразы. Фӕлӕ йӕ ныфс нӕ сӕтты, йӕ зӕрдӕ дары, иннӕ олимпаг хъӕзтыты нӕ бӕстӕйы кад кӕй хъахъхъӕндзӕн. Калоты Дзерассӕ, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Цхуырбаты Гурамы номыл ӕппӕтадӕмон турнир футболӕй. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон, уыимӕ Краснодары край ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй 200-мӕ ӕввахс спортсмен архайдзысты фыццӕгтӕ суӕвыныл. 30 августы та ацӕудзысты кӕронбӕттӕны ныхмӕлӕудтӕ. Хуыздӕртӕ райсдзысты кады гӕххӕттытӕ, кубоктӕ ӕмӕ сӕрмагонд лӕвӕрттӕ спорты ветеранты къухтӕй. Ерыстӕ систы традицион. Цхуырбаты Гурам Ирыстоны зындгонд спортсментӕй иу. 1960 азы уыд Советон Цӕдисы националон командӕ ӕмӕ сӕрдыгон олимпаг хъӕзтыты иугонд командӕйы хыгъды. Тынг ахсджиаг ерыстӕ сты. Цхуырбаты Гурам Ясоны фырты номыл у ацы ерыс. Мӕ ӕнӕхъӕн Уырысӕй ӕрцыдысты, ӕнӕхъӕн Уырысӕй ӕрцыдысты мӕ архайынц бирӕ командӕтӕ. Ис Краснодарӕй, Сочӕйӕ, Волгоградӕй, Цхинвалӕй, йӕхӕдӕг Цхуырбаты Гурам йӕхӕдӕг байдыдта хъазын Цхинвалы Спартакы. Цхинвалы Спартак дӕр хъазы. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕрон ахӕм ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Ацы сахат Ирыстоны зӕхмӕ схӕццӕ Парижы Олимпаг хъӕзтыты бронзӕ майданы хицау Уалыты Чермен. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты спортсменыл сӕмбӕлдысты ӕртӕ кӕрдзын ӕмӕ бӕгӕныйы къусимӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕртыккаг бынатыл фембӕлды ирон богал фӕтых Таджикистаны минӕвар Виктор Рассадиныл. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр.